musica musica Che eccoci ben, solo hai riparato ad un po' posto? Sicuro? Ah, ah, dai, mi... Ah, quanto ti devo? Eh beh, fa 20 euro Eh, mosche! Che c'è, un problema? Eh, faccio domandare qui per pulitezza, l'amico non pagano mica, oh Ah, allora senti, ti vuoi raggiungere il suo amico, eh? Fa 20 euro Ah beh, e dove è il suo amico qui? Eh beh, non ce n'è mica L'amico, non ti vuoi raggiungere il regalo, no? Eh, dai, un lato Un'amica di facoltà mi ha fatto uede un coso tremendo E ti faccio uede? Ti ho n'appli di scontri, eh allora? I emma trova subito se l'omo espusato Ah, e credi si fuji, ti è tu? Amo amica verificato, non si sbaglia mai, eh? Te, a giù selezionati tre tipi troppo belli Tocco boutono alerte homme marié Cui? Ti l'adju dètu? Ecco, tre tipi qui mancano di rispetto a immole Cacciare i porri di qui qui si sono fatti in guccia, eh? Te, non, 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 ma cosa fai? E io voglio un mica d'un celibattario che sapicciga, eh? Ah, non posso più trover i mo' maritati Orlando, si è svegliato? Eh? Eh, non avete nulla fa ora? Eh, no Perché tu li riba di rasca da venta a burta? Vare e macchia, pare No, ma oggi andà famosista io, eh? Venite di valla? Eh, ma l'aglio mica venite, no? Non, io e svegliamare tutti Tu andiamo alla perla qui Ma io sì vien, c'è un famiglia sconda Perché il ci è il nome che dorme là, eh? Ah, los ha tutti Oddio D'ora qui? Tu le as inpracare finito a che qui è cominciato Tita! Allora, tu es toujours en pyjama Bienten è 10 ore, tu lo sai? Papa Qu'est-ce qu'il y a ancora? Mi sento vieux C'est la meilleure celle là Ah c'est tout ce que tu trouves à dire Je ti dis que ça va pas et que j'ai le moral dans les chaussettes Parce que je me vois vieillir de jour en jour Et toi tu prends ça à la légère, c'est bien, merci Enfin chéri, regarde les choses en face On peut pas dire que tu es vieilli, Tohra Ah bon ? Ah ben non, tu te lèves à pas d'heure Tu fiches rien à la maison Tu fais la tronche toute la journée Tu te regardes toujours dans les miroirs En fait il y a un ado quoi Merci Maintenant tu vas aller t'habiller Parce que sinon t'es privé de décès Oui, oui Moumou Eh, eh madame mairesse, eh S'il vous plaît Eh non, je ne sais pas si tu as vu Tu as vu, tu as vu, tu as vu, tu as vu Tu as vu, tu as vu, tu as vu, tu as vu Tu as vu, madame Gambi Non, je ne sais pas si tu as vu Eh, c'est vrai Si tu as vu, tu as vu Tu as vu, c'est vrai S'il vous plaît Allez, à becce ma mairesse Eh, eh Allora ? Allora ondata d'incontro Avec jacce furibonda Et à me reste à bâns à glisse Et j'y délacce castellacce, va pas ? Ah, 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 c'est plus forte Un tir dui culombe Eh, eh Femmo gaga avec jacce de castellacce qui paga Déla me reste à bâns à glisse se vuoi rosso merone, eh? Ah beh... Oh! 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 Erize, Ramina, non aveva tu rivlete. Aie! E come? Quando ha detto, si te gioane, si te ele, profita, andate, e godite di a uita... Aie, verrà un po' a tu rivlete. Pudimo va chocke no ulimo, il mondo è nostro. Aie, verrà, ti vuoi approfittare a fondo. Aie, verrà. Ma dopo una piccola siesta. Aie, vai, e io finisco a mo' partita di Candy Crush. Va, va. Oh! Chi so tutte se bere? A Giubiliate dell'Ottolugino. E li avete domandato? Perché è Dio mio, no? Cosa, l'Ottolugino? No, il Bello. E Uigino? Uigino anche lui è il mio. Ah no, ma... Voglio dire cosa ha detto Uigino. Ha detto che lei la usò io. Il Bello? No, l'Ottolugino. Ma il Bello? Il Bello non ha detto nulla, che ti ha detto il Bello. Ho lasciato da ora, è troppo complicato. Beco che tu non hai capito nulla, eh? Perché? Perché la Bello è la mia. Il Bello. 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 È stato utile, ma... Il Bello. Il Bello. A presto